Gago ko. Gago ka ba, tol? Nice one. Uy. Wow! Boom! Bang! Boom! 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 Bang! Boom! Bang! Boom! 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 Bang! Boom! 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 Kasi ka nakapang! Yung spell! Tol, gumagaling yung spell, oh. Nice! Tara! May pang ano ka, Madam Siya Baby. pa siya. Wala, tol. Oh. Tara! Kanain nyo sa gutom. May whites ba kayo? Oh, ang sulo ko. Unat ga. May whites pa kayo, guys? Uy, words ko, nagamit ko na eh. Nalapag ko na din yung isa. Ito tolo. Nice. Nabuhay si SF. Tara. Tinanggap niya na eh, no? Pinalo ka na lang. Kaya nga, tol, eh. Tol, nasa akin, tol. Nasa... Che, pa-check ako. Chase lang. Hindi ko alam, eh. Ito. Patayin natin to. Sige, boss. Sige, uwi muna ako. Tara, tol. Sasampalin ko yung lahat, tol. Tara, laban pa tayo. May BKB na ako. Uy, grabe naman yun, par ko, eh. Laban tayo dito, ano? SF. Antayin natin yung SF. Tara, labanan natin to. Kulang na to, tol. Di ba natin lalabanan to, tol? Sige. Ito na ako. Aray ko! Kaya ko, tol. Guys, tulungan natin to, guys. Baka pwede kayo mag-TP. Galaw agad. Pal ng mukha mo. Oh, tara. Ganda. Beautiful, tol. Requiem plus hook. Basag, tol. Binuhusa lahat ng pinag-aralan eh. Hindi pa namamatay yun eh. Akin na lang to. Okay, boss. Pwede tayo dyan. Tol, please. Oh, my gloves. Rose tayo, tol, ha? After. Tara, Rosen. Rose Antol. Buti, tol. Dahil dyan, may kiss ka sa akin, tol. Huwag nyo patangkayin, tol. Ang lala. Ay, nabinote. Akin na lang. Ay, ayoko. SF, sa'yo na lang. Okay. Ito. Sige, nantay ko lang yung BKB, tol. Tara, tol. Tol, nag-e-EP, ha, nag-e-EP. Yes. Nag-e-EP. So, hindi ako lalaban, tol. I don't know kung saan siya dadagger, pero I think I'm gonna die here. Oh, my gloves. I'm Englisher. Aray ko. Laban. Hindi ako lalaban, tol, ha, pero ano kayo, tol? Diba? Sabi ko na, ito. Wow! Ang ganda nung, tol. Beautiful yun, tol. Beautiful. Yung Pajibar, tol. Nasa akin, tol, yung Pajibar. Out ako. Okay, tol. Beautiful, tol. Beautiful. Tara, push tayo mid, tol. Eh, to. Gusto ko.
Upo. Let's tayo, tol. Wala ako SS doon, bay. Out na, bay. Out na, bay. Out na, bay. Kahit ano mangyari, bay. Out lang, ha. Uy, ganda nun, tol. Maangat mo ba, che? Maangat mo, che? Lagay mo sa torre, che. Uy, boy. May ano ka? Echo. Uy, boy! Boy! What the fuck, boy? What the fuck? Boy! Boy! Unsa man ni ikabataan ni inig-adik-adik dili na sila. Ayun si M16 nag-service, boy. Oh my gloves. Oh my gloves, boy. Boy, what's that, boy? Oh my gloves. Tol, kumagat, tol. Next level play yun. The next level play. Huy. Tol, dalawa lang sila. Pwede natin bakbakin to, tol. Real talk lang, tol. Real talk. Eto, tol, oh. Eto, tol, ang asim ng papa ni ito, tol, oh. Tara, pwede pa yan, tol, ha? Yung Pajibar. Nag-SS na ba yung Pajibar, tol? Hindi pa. Ay, hindi ka ba yun natin? Out tayo. Guys, out. Iwan na. Laban ba tayo, tol? Gestan mo lang, boss. Tatalunin ko yan. Wala yun. Tirik, tol. Tirik talaga yan, tol. Pinutusan. Tirik talaga yan, tol. Ito pa si ano. Ang ganda nun, tol. Oo. Dito yan, no? Andito, tol. Tol, sorry. Tol, di ko sinadya, ah. Naputukan na, eh. Tara, push tayo, tol. Or Rose-an tayo, Rose-an. Rose-an or Torre tayo, tol. Torre muna lang tayo. Tol, ay. Aray ko po. Tara, patay ito, tol. Buhay na sila keso, ha. Ito, Ito mo yun? Sinigawan sa mukha. Tara, Col. Ito nga, baka maseta pa na. Get lang, tol, ha. Out na, tol, ha. Push lang tayo. End the bold. Posan, sabay sayawan. Unsa man na ikabataan ni ikabatik-adik dili na sila. Unsa man na ikilasarap palakas sa lagarisi. Tol, sensya na, tol, ha. Sensya na, tol. Pos mo, tol. Di, ganyan trash talk lang, tol. Gago pa. Gago ka ba, tol? Nice one. Uy. Boom! Bang! Boom! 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 Bang! Boom! Bang! Boom! Boom! Bang! Boom! Boom! Bang! Boom! Boom! Bang! Kasi ka nakabang. Gago na. Tol, gumagan niya yung spell ko, tol. Tol, gumagan niya yung spell, oh. Nice. Tol! Ba't ganun, tol? Tol! Ay, sorry, tol. Sorry. Tol!
Gago, iningal ako dun, tol. Kakaiba yun, tol.